Чурапчы нэһилиэгэр хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү федеральнай программанан 2014 сылтан үлэлиир. Бу сылларга отут сетте хаарбах туруктаах дьиэлэри көһөрөн 330 саҥа квартираларынан 517 лохтоох каачыллыбыта. Быйылгы хыллаакка былааннанар 12 квартира манна бу бир жени тутаммыт мунна эрге 6 жени көтөрөмөт беге бу хаңа жылгалы бүлөне түмүктөктөкпүт. 2 этап осы суммада 1 миллиард 601 миллион соккой болар. Бүлөнөттөн бардын беге Чурапчы нэһилиэгэр тутуу телтелере ылсаннар үлэҕэ камнантон беге жонно будун бардын үрдөкпүт темет эреллаакпыт. Быйылгы сылга биэхан квартиралаах саҥа таас дьиэ тутулла турар. Бу дьиэ тутуутугар сахастрой групп терилте ылсан үлэҕэ амыта график быһытынан этеңге барар. Толору хачактылаах анаге ирдебеге петир. Абиего тутан жени тутан бэбит бидde долахтар бутун үрдәре бит үлелиһи жабыт. Маннык хаңа жээлер анаги олок ирдебелигере петир газ ситимнах дьиэлэртэн би бастыкынан болар бу жээ. Этиллибитин курдук бу дьиэ бэйэтэ туспа котелнайдаах нэһилиэкке бастыкы газка холбоммут элбэх квартиралаах дьиэ болар. Гааһын киллеритин үлэтэ номно түмүктэммит. Комплекс работ выполнен. Осталось сдать, опрессовать газопровод и сдать инспектору Ростехнадзора. Бу курдук улууска өссөдө 400 такса квартира очаракка хаалар. 2-нче сүрбөт сылга дери опсая 6-16 жега түллері былааннанар. Нургияна Осипова, Эдуард Макаров, Саха телевидениете, Чурапчы.